Bishop gaki kora ki? Eh. Ng'a oyio obwate abana babere ase engencho oyio onde bono, ng'a aye oyio obwate abana babere. Ase engencho oyio onde nki? Buna omochesi omanyete nabo arache naende agende buna oria onde achie, tindamanyete. Naende nimbwate omo- risase rinde ribwate 50 years. Yaya, madam, inche nomonto omonene nimbwate akiri, nabo ngokorenda ndende mpaka abase. Taiyo ogochia goteba ng'a abana batigare nka ng'iche inche bweka. Aye ekero ogocha ogocha nebinto biao bionsi. Bishop Calling eye Ngetembe Television eye origereti Getembe Television eye otegererete Getembe FM Radio 102.7 nkoruku Sheikh Mansur Ah, Bishop monyene indi Idul Fitri Ase Abaisilamu bonsi pi. Alo Getembe baba mbuya ore bwairire nimbwate ama- nimbwate amarieta ao inche ngoroku Bishop MC Fast mono emanyo 19 eye Getembe FM mbuya ore? Mbuyande. Yes naki ogendererete? Mbuyande. Marieta ao ntobwate iga iga so akuna aye okonya gototebia amarieta ao ase bono iga eh, tokorara bich- eh, tokorara bisa identity yao nontebetie amarieta ao iga iga lakini details chinde ninchi nchitagete nkoru Kisii County gwantebetie emiaka erenge obwate baba? 29. 29 eyao aye bieka. Eyane inche bweka. Okay. Naki kwanya konywomu baba? Eh, Naki kwe nki kiabete nenywomo? biakong'ete. Naki biakong'ete? Abanyorete abwo banchete mono. Oh, anywomete naende oyonde. Eh, Oh, pole. Bono nkware koremerera aba nkware koba Naomi. Naomi oyangete koba Naomi. Oh, isigwe isiko ingiana. Eh, Kai, bono koru eh, eh, nkwa nkwaruete na bichuchu. eh, Kai, birenga. bibere iga. Oh, bono nokwanyorete abana aba? Eh, Kai, Richume nirikobwatia abana baye? Okoega ng'a takari nacha. Takari nacha. Emiaka erenga yaerire korwa motigana? Around four years. Four years. Oh. Mwanya gokwana ase emiaka eyio? Eh. Naki mogokwana bono naki rende rende naki yani haro haro ri- naki inche ninche nkoiranie naki bana Yaya chiusu chi'abana chioka. Oh, ngo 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 ngoketare for abana? No. Oh, achete agatiga nkwa nkwamoirete serikali y'abana? Mm, mm. Alafu Akorika ebinto akorika tari gochia okora bono ngateba hakuna haja. Oh, ogateba kufa dereva kufa tandiboi. Igo bono. Oro ogateba ng'a tiga origie es- eh, sweet kera ngwatie ng'a a- agokonye amang'ana aya. Naboigo. Eh, Now, are you comfortable konywa omwana omo- nomo- ne ne richuma ring'ao? Eh. Eh, gwateba obwate 29 years ah, abana bao nindoche iga iga omoyo onde naro obwate 10 naro obwate 6 abana aba nabamura bonsi gose abanyaruka Chinyaroka. o chinyaruka chu ah, chiombe I love that ah, chiombe now nte- describe ango ritang'ani richuma riria otagete eh, rikonywome Keto naki tote monto ore Mm, 30 to 35 years. Ehe. Monto ogochia ekanisa. Okay. Tari morebi. Oh. Korogo bono biamosambire abwo. Ehe. Monto obwate obwanchani. Monto obwate obwanchani. Ayande abwate. Ayande chini ya maji okay, tendi gokwana ebinto. Tiga torakera richuma eri ribwate 31 years semo chiria chia South Mugirango. Nyenyaroke nkorurogore ekoru one tirimboki gochia maata kaicha togende ochie gokaranga amarigena obeke omosori. Alo richuma riri richuma riri mbuya ore emiaka yao nere ororo iga iga ase tore emiaka nere erenga marieta ngwatoa. Ere 31. 31 years kwanya konyuoma? Yaya. Nkwanyuomete akagenda. Bishop, goteyia ekeene. Nkwanya konyuoma. Genda goteyia ekeene naretete. Ntebi, ee bono. Naretete omosubati. Ehe. Akabera omwaka oyomo. Akaba omwaka oyomo. Ee, omong'ina ominto agasira konya omogaka osire. Oh, pole. Bono omong'ina ominto ekero asira. Ee bono. Tokagenda tochia komoria obobe, tokagenda erio twaika Nyagetari tokobeka omong'ina egari ime nere akagenderera nigo. Obe, tacheti gotindeka ng'ina biara. Tachieti gotindeka timanyeti geki amabete. Okora mwamobegete ase egari atatagete? Eh? Mwamobegete egari atatagete? Aye bono omanyete ng'a inche naki gia intwe twatang'anete. Eh. Nere bakaruma ega ne epigipigi, lakini bono koirana nkomoakera esimi agateba ochire sobo inche timanyeti giki amogechetie, timanyeti giki aroche. Chingaki ching'ana naki chiabeire korwa agenda? Omwaka oerire na emetienyi saba. Oitaragenda tata nachiete nabana? Ee, nachiete nabana baye bonsi. Bono inche twairanete nkanyora onde taiyo rende moka Abana taiyo. mbarenge konyora mwanyorire nere? Yaya konya ntoranyora nere achiete noyomo. Achete noyomo naende akaenda nere. Ee, bono inche Aye timanyeti inki kiamo. karatiga aye richuma eri. Mm. Omwaka omogima onyuomete omosubati one and a half year, eh, omwaka omogima momenyete nere achete nomwana, omwaka omogima. Arenge omoke omwana oyio arenge omoke, arenge bw'emetienyi. Ah. Ee, arenge bw'emetienyi nane, ne nono emetienyi nane arenge nka Ah. Ee, bono agachia akagenda akagenda timanyeti inki aroche ekebe. Ah. Nonya esimi yaye teiyo. Obe igo tari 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 gosimi tari go taiyo pi. Achiete agachenchia mpaka enamba eyio. Sobo nkwamanyete? Sobo oye namaete ase namorusetie, lakini bono tinkonyara gochia bono ba ning'o akasimiete asoa. Okay. Bono otege ri risase riga ribwate abana babere vipi? Gose nkoria obwate omwana oyomo obwate 28 years norori otege gochora. Ba- Abasubati mbwate aba babere. Oyo obwate emiaka 25 etato na oyo obwate abana babere. Oyo obwate abana babere emiaka erenge abwate? 29. Ee. Na oyo 28 abwate omwana oyomo. Bishop gaki kora ki? Eh. Ng'a oyio obwate abana babere ase engencho oyio onde bono, ng'a aye oyio obwate abana babere. Ase engencho oyio onde inki? Buna omochesi omanyete nabo arache naende agende buna oria onde achie, tindamanya. Obe! Aya naende nimbwate omo- risase rinde ribwate 50 years. Aya. Okay, asante. Ris- Risase ngeri rire embeo komanyana marieta nkoiyo beka omwana ebox. Madam, Madam. gaki inche mbwate emiaka 31. Oyio buna aeresire kwaigure. Ee, bono naki nare gotaka omonto nkware gocha gaki tobere naye gose naki. Ee, inche inde omomura omonene seito tore batato abamura. Timbwati moibori onde bwensi orache konya gokomina oyio bw'omoerio nere ochiete. Omosubati oyio omore yaani ekero Aye twachiete egerere nyagetari bwana, egerere karati konya koeresa chistori echi chiao koeresa ase embeo echi ne chinde chini ya maji. Echi ne chiane kware kong'eresa. Oo, risosa eri rende gaki ndiare gocha inche nabo nkomorenda inche nkomorenda amo omogondo areme tore Moebereri. tobwatanane Moebereri oyio tokinie ore. abana abwo. Mokwanere. Riso Risase. Ninkoigwa Ee, inche nabo nabwate ng'a naigo bono omanyete naye ntamanya, na inche oratebe nomochensi buna gwateba oria onde omanyete naigo gwakana oyomo. Inche nomonto omonene nimbwate akili, nabo ngokorenda ndende mpaka abase. Ee. Taiyo ogochia goteba ng'a abana batigare nka ng'iche inche bweka? Yaya, ekero ogocha ogocha nebinto biao bionsi, emesigo yao yonsi, abana ndetere mbeke esukuru ndende. Ndagera inche nkobaa kera egento onche kobaa. Ee, enyomba nimbwate, ejikoni nimbwate nitwagachete noyio agantigera noo nkorugera. Ee. Ee, ng'aki oroche? Eh? Ng'aki oroche amang'ana ayio naba gose nteme ang'ao? Ore mapete. Ore bwango onyigwete. Inde bwango nagokwa. Option tuya arengo naki ogontebia ote oteme mapema iga. Are bwango muno oyo ogwesiberia isiko. Ah, yaba bono noroche. Aye tata tokonye chinsa. Bamata mwonya nayerera gaki pore bono kora iga. Inche tobwaterane, inche tobwaterane omogondo nimbwate okorema, kera egento nimbwate, inche ning'ate, nimbwate enyomba, inche tobwaterane egasi. Mpaka echae nimbwate, nomanyete gotara echae? Timanyete gokora ero seito ntabwati. Oo, inchuo aye, inchuo. Abagokoorokia. Ngai torochi gochia. Ah. Tobori, toborie madam, rende inche nakori nere. Aye, aye madam. Naki kwasoire box gose mabori ande naroro bwange otware. Ebox yanyibori yaisanire buya. Au. Boria omobware no- eh, boria amabori ande onsi pi otagete koboria kiagera it's your life mami. Yes, mobori aye kende gionsi otagete kobori, kagecha tomobori sobo ng'ai ayande mtaulizana chini ya maji. Seino ng'ai botabere gochia? Esauti mogirango. Mogirango. Sobo yaya. Obe Nyamira gwateba? Inche inche Nyamira ee. O Nyamira, sorry. Bono ta- oyo South Mugirango nere obwate 21 years oyo nomwana. Naigwa gwateba ati ng'a aroka takarenda nka takarenda akea how long yairire. Oyio achiete korwa aye ndochire omwaka oyomo na emetienyi sa- emetienyi saba. Omwaka na emetienyi saba. Ee, naende esimi yaye teiyo nimwakere teri gochia, naende kwansa natigete komobwatia. Bono naki kiagera omanyete nainche nateba tiga ndige koruma ase ninyore omonto andende nainche. Hmm? Nachiete naba- na bichuchu. Yaya tachieti na bichuchu achiete na ekemo achete egechuchu ki'emetienyi nane. Naende akaenda na kero kirende ekero abeire akanyora okine, lakini tachieti na mosigo one inche nabo achiete bweka buna ere, achiete ere bweka. Ee, tari namosera timogosera tigento nkeiyo amokorerete, twachiete omosabaro, tokarina egari akarina epigipigi. Sawa. Ee. Sawa ne pogisi morongete baba. Kende ogokora iga nkereki? Bono gaki ase naye orantebie inche bono Eh, tinamanya eh, eki inki kende. ogokora ngasi ki ogokora nki ogokora Oo, okay. gaki ngoko- inche- inche Nche buna nche no nomoremi nche nomotangazaji naye teba unafanya nini unadu Oi. Ane nkoe Inche ninde boda mpara boda ngok- inche mpara ngokora boda ee boda Oh, ninche nkora ndi boda mm. noboremi ee nimaete aye naende gwachire kabisa oko Oh, oh, oh. Ai, seino nimaete igo Ee, Igo ntomanyaine? bobe ekianda gia- bobe ekianda gia nchogu bono tari agotware lakini tiga torakora. Ah, aya gachaka gotangasa abanto. Ai, ra- ah, o- onye kobwate namba yane ontebi nkomanye. Eh? Eh? Ara gwateba noboremi. Ee, ngokora nde para epigipigi kota ngokora noboremi obu rende. Oboremi inki kere bono? Echaye mbwate chibando mogondo, ne chinyeni echi chisuguma amanagu, ebi nabio ebinto ngokora. Ee, naonerie esukuru. Ee, igo bono nomong'aini inde, tari gwetogia nomong'aini inde gisianto. Tata etogie tata kai. Togache togache togache. Bono timaeti omanyete onye nagosa gaki ntimanya. Aya mbuya orayegerere kai. Eh. Aye banto mbakorara nchara nki kiane akana omochensi oria omanyete na inche nomong'aini inde igo nkorora ande oncha abakorete igo oria omanyete akaenda batari aye omanyete aye. Bono omanyete koratigana chistori chiabachiete. Naende ebirengererio mbiyo ase eng'encho bono atache. Ee, korwa achiete omwaka omogima na emetienyi saba omanyete ebeire namatuko amange. Oche motobeke ata twatenenire igo twarosire. Eh. Sawa. Ee, bono igo gwanchire. Nanchire. Wa. Sawa. Ata gwate. Tinkogochanda gento kende agokorere gaki karibu. Karatiga gento ki oramokorere. Igo okomoreta omobeke iga abwo aye otimboke otoganye aye tata tosikane ekebanda. Igo. Aye eh, tos- suka gocha mo- eh, risase riria tounganishe enyangi alafu ayande muendelee chini ya maji Nyasaye kagwancha mutaonana mu mororana nebieni alafu ayande mchongachonge mistari huko huko Sawa. richuma rinore tayari ase enyangi Naende ng'ang'e kabisa. teba inche richuma Inche richuma. Nagwanchire nkoire aye risase. Gwanchire koira risase. Obe omong'ina one bw'enyangi. Obe omong'ina one bw'enyangi. Ningwanche na kogosika. Ningwanche na kogosika. Ninkorende aye na abana bao. Ninkorende aye na abana bao. Goika Nyasae atorusie korwa ase oboiko bw'ense. Goika Nyasae atorusie korwa ase oboiko bw'ense. Motumbe ebete bwana, kwagwereire. Madam, ekiara rambora. Ebete nakobekeire. Aye risese teba nche risese. Inche risase. Nagwanchire nkoira aye richuma. Nagwanchire nkoira aye richuma. Obe omogaka one bw'enyangi. Obe omogaka one bw'enyangi. Ningwanche na kogosika. Ningwanche na kogosika. Ningosiberie chigoti. Ningosiberie chigoti. Keroka amabuko, lasima. Keroka amabuko, lasima. Goika Nyasae atorusie korwa ase oboiko bw'ense. Goika Nyasae atorusie oboiko bw'ense. Mobekere ebete baba. Ndete ekiara. Naretire. Nakobekeire. Amina. Aye risase riria. Ee. Advice entang'ani kamoranche ase mwensi babere. Gento egetang'ani kanko chenchi nkochenchia nde enamba nko o richuma nkoe enamba yao, richuma obeke credit ge gia kutosha. Kamoranche ekero mogo mogokwana mo mobe moire amang'ana aya abe serious kamoranche. Namba ibere moumerane a ase arabu ase kera omonto a aroche buna etown iga ase arabu ase emarket ara mo mororane ase arabu ase ehoteli iga omokahawa, mororane mokwanie monywe esoda mokwanani, Alafu gekonyarekana mogende mwa tagitari ekorona bado nero. Namba ibere, baba tabasa gogotomera efea ng'a ogende sobo motararorana. Buna agotomera efea, okure efea. Namba isato, ekero mwaroranire mwa korona mwapimirwe mwarorire ng'a korona aye gwesi gokwa, achiche mpaka ase ino. Arore oro kabisa, erorokane kabisa ng'a ninche oyo. Bono korwa abwo ekurirane, mpaka kwamarinda roche, gose emete yomete moino, amatoke agetong'ong'ing'e emng'apa. Aye tata, richuma riri Oh, no, Bishop. nomanyete gotorusia eraini? Eh, Torusia eraini bwana, torusia. Madam, Eh. Mukangu gocha. Torusia eraini torua. Gwasukire? Nasukire. Indigereri. Mm. Ai, hapo sawa. Aye, eh, risase riria. Torusie eraini, torusie eraini torua. Richuma riria. Sagocha. Nasukire. Bwatere. Nakobwaterei. Mwah. Ah, karua, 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 karua. Karua, karua, genda, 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 bono gotuma ande SMS gocha. Abande suka gocha enyangi eye yasoire. Eye eye eyiete. Oi! Aba baba baba baba. Eywo. Eywo.